Dobroveče, dobrodošli u podcast Moja priča. Večeras će nam svoju priču podeliti Vesna Vučković, naša gošća. Dobrodošla Vesna. I ovaj podcast smo nazvali Od astrologa do dušebrižnika. Vesna je dušebrižnik i ona ima i stranicu Ohrabri se, Facebook stranicu. Najviše radi sa ženama, znači savjetovanje, hrišćansko savjetovanje. Malo ćemo možda kroz ovaj podcast i saznati šta je to hrišćansko savjetovanje. I danas puno imamo psihologa, psihoterapeuta, savjetnika koji imaju neku osnovu na osnovu čega savjetuju, a Vesna, znači njen temelj jeste Sveto pismo i neko njeno duhovno iskustvo. Inače, samo evo da ne zaboravim da kažem da je Vesna i baka, jako izgleda ovako mlada baka. Ima dvoje unučića, znači 3 dece odrasle i voli da služi Bogu, da služi ljudima, da im pomaže. U stvari ti su uvijek bila u nekim, ajde kažem, pomažućim profesijama i bavi se dosta ljudskom dušom. Šta je tebe u stvari navelo, evo, taj tvoj put da pomažeš ljudima u tom nekom duševnom, duhovnom smislu, da ih savjetuješ? Kad kažemo savjetnik, to u stvari nije samo davanje savjeta, to je najmanje davanje savjeta, je li tako? Da, to je više slušanje. Slušanje, odnosno ta želja da se drugi zaista čuje, da se vidi i da mu se pomogne da on negde sam dođe do odgovora, do rešenja. Šta si mi, pitala si me odakle ta želja? Pa želja potiče pre svega od toga što sam negde ja u svom životu tražila rešenje za svoje neke probleme, tako da sam tražila rešenje i za sebe. To uglavnom tako bude. U stvari, često kažu da studenti psihologije imaju neki problem i onda žele da ga reše i onda upišu psihologiju. Ne mora da znači, ali često mi pomažući drugima u stvari upoznamo i sebe i pomognemo sebi. Šta je to bilo konkretno kod tebe? Da, ono što zapravo jeste uzrok nekih naših emotivnih i drugih problema jeste zapravo porodica iz koje potičem, pogotovo to kao u mom slučaju disfunkcionalna porodica. Moj otac je bio alkoholičar, mama je nekako bila u ulozi žrtve. Zaista to su generacije koje negde nisu ni mogle, a nisu imale verovatno ni vremena da se bave nekim ličnim razvojem, tim emotivnim aspektom čoveka. Ono što zaista jeste bitno da roditelji danas mnogo polažu računa u to da decu svoju, da zadovolje sve njihove potrebe u smislu intelektualne, fizičke, ali emotivne i duhovne su takođe jednako važne. I stvarno imperativ tog jednog, danas je eto psihologija u usponu, to je negde moja ljubav, moja strast. Zašto? Zato što sam želela ja sebe da upoznam, želela da razumem sebe, svoje emocije, svoje reakcije. Videla sam šta je ono što meni negde smeta, što nije dobro. Tražila sam rešenje za sebe, imala sam jako puno pitanja na koje sam tražila odgovore, baš sam bila tragalac u tom smislu. Ono što sam ja negde doživala kao posledicu odrastanja u jednoj disfunkcionalnoj porodici jeste neka vrsta... Kad kažeš disfunkcionalna porodica, na šta misliš? Pa mislim na odnose koji nisu zdravi. Mislim na komunikaciju koja nije zdrava. Da, većina nas je u stvari odrasla u takvim porodicama i sad dosta se i priča o tome, čak i o nekom izlostavljanju. Sad u medijima ima ovo što se desilo i u toj školi glume, to seksualno zlostavljanje, i sad se ljudi prisjećaju u stvari koliko smo mi doživjeli i od nastavnika i od nekih autoriteta, koliko je to bilo normalno nekako i vređanje i... da se uopšte ne razmišlja o tome, o emotivnom nekom, da, u stvari to je bilo nekad i emotivno zlostavljanje, da, i u porodici se to doživljavalo, da nas nazivaju i pogrdnim imenima, ne samo da nas nazivaju tako, nego možda i da budu zapostavljene neke naše potrebe. Bilo je ono da imaš šta da jedeš i da obučeš, a kako se ti osjećaš, o čemu razmišljaš, da, i onda tu dosta posledica. Da, ono što jeste da smo mi negde živjeli u tom društvu kada je socijalizacija bila takva da smo mi bili, deca su jednostavno malo da slušaju, radi to i to, ne zanima me šta ti osjećaš, šta ti misliš, ti moraš biti takav i takav, i to je to. Znači, taj jedan stav je bio i u školi, znači ta emocionalna inteligencija, negde psihologija, to je sve bio nešto što je bilo na neki način tabu. Pa i dan danas, recimo, kad se spomenu psihoterapeuti, danas postoje razna zapravo zablude i neznanja vezano čak i za to. Ali dobro, to sad... Da, dok se... Ono što se meni ne sviđa, ide se u drugu nekad sad krajnost, možda malo onako taj ljudski ego se previše i naduva, ali i deca su sad kao mali bogovi, ne poštuje se autoritet i razne te druge stvari koje, znači postoji neki zdrav autoritet, neki zdrav odnos, naravno treba da slušaju starije i da... Da, to je ono što sam počela da govorim. To je iz porodice, znači onog momenta kada su otac i majka negde zreli, znači kada mogu da prihvate odgovornost za svoje dete, ali to podrazumeva zaista da i oni budu zreli, da mogu da vide i primete, da mogu da pruže ljubav, da mogu da pruže sve ono što je detetu potrebno, znači ne samo fizički, intelektualno, emotivno, duhovno, znači da je jedna stabilnost, sigurnost, prihvatanje, na kraju krajeva i ta emotivna zrelost, jer dete dobija sliku o sebi na onaj način kako ga roditelji gledaju. I kako su ti imala kroz to odrastanje? Pa eto, ti si negde i navela neke primere, a to je zapravo da sam uvijek dobijala poruke da nisam dovoljno dobra, pa i od tih nekih pogrdnih imena i naziva, ali ono što je u stvari mene najviše negde pogodilo i meni naštetilo jeste, to su te svađe, to je određena doza nasilja i agresije u porodici koja negde zaista ostavlja posledicu na dušu deteta. Tako da, eto, ja sam se stvarno trudila da budem sve ono što su roditelji očekivali od mene. Puno je bilo nezadovoljstva kod njih zapravo. Oni su bili nekako, moj tata bio prilično nezadovoljan čovjek svojim životom, bez obzira što je on negde bio uspešan u svojoj karijeri, ali jeste, to je ta jedna duhovna praznina i emotivna koja jednostavno ne da čoveku da zapravo doživi tu jednu ispunjenost i da može da pruži tu jednu zrelu, emotivnu podršku koja je potrebna. I taj odnos zapravo koji uspostavlja onda stabilan. Da, i šta si ti onda, mislim, koja je slika tvoja bila o tebi samo, evo recimo sa nekih 15 godina, srednja škola, studije? Ja sam bila izuzetno nesigurna, ali sam nekako to prikrivala time što sam bila dobar đak, bila sam štreber. Trudila si se u stvari da ispuniš neka očekivanja. Tako je, da, to je nešto što... Htela sam jednostavno da zadovoljim roditelje. Mada nisam negde mogla u dubini duše da ih poštujem kao autoritete, baš zbog toga što su bili takvi kakvi jesu. Te njihove osobine, karakteristike prosto nisam mogla da cenim. Tako da ja sam vrlo rano počela da razmišljam o tome da imala sam ta neka depresivna raspoloženja pre svega i razmišljala sam o smislu života, o tome koja ja sam, zašto sam ja uopšte živa, šta je svrha mog života, i nekako jako rano sam razmišljala o tome, o tom jednom duhovnom svetu. jer sam znala da ovo što mi vidimo i opipamo da to nije sve. Tvoja porodica nije bila religiozna, da su išli u crkvu, čitali Sveto pismo? Pa ne, mama je bila malo religiozna, ali u principu to je jedna komunistička porodica, ateistička. Ateistička, da. To je to. Kao i većina, iako smo nazivali se ili pravoslavci, katolici ovde, većina ljudi nije znala ništa šta u Svetom pismu. Pa jedino sećanje koje imam, to je moja baka, mamina mama koja je dolazila da nas čuva, onda je ona onako kod prozora se molila, ali onako sve šaptajući. Krišom. Da, ali to je to. Tako da sam ja, recimo, moj maturski rad je bio marksističko shvatanje religije, to je bila tema. Tako da sam stvarno razmišljala i tražila sam mnoge odgovore, zaista bila sam tragalac. Onda sam upisala pedagogiju. Mada sam bila jako i zaplašena. Za mene je svet nekako bio dosta opasno mesto. Znači, tu je negde se ispaljala ta neka moja anksioznost, to su razni strahovi. Tako da sam ja, na primjer, žarko željela da upišem psihologiju, ali sam se uplašila šta ako mene ne prime, to bi za mene bila katastrofa. Znači, ja sam morala biti uspešna, morala sam sve ono što zacrtam da ostvarim. I onda sam znala za ovo sigurno 100%, tako da sam se, mada ja i volim, nekako sam se malo i dvoumila, ja jako volim decu i negde sam zaista htela i da naučim šta je ono što je zapravo potrebno od veštine i znanja za jedno usmerenje i vaspitanje deteta, za njegovo sazrevanje. Tako da, ladno bi me primili, mislim, to definitivno. Nisi bila opet sigurna u sebe, ni da podneseš taj neuspeh kao ako te ne prime. Nisam bila sigurna, da. Ali ono što me negde, što negde moja dobra osobina, to je da volim da učim. Štreber si bila. Da, ja, ali ne, recimo, te neke stvari koje ja volim, kao što su recimo psihologija, pedagogija, pa evo i neka vrsta i duhovnost isto, to su neke... Da, ti si kasnije teologiju studirala. Tako je, završila sam teologiju. Pre toga sam završila astrologiju i... Da, evo, o tome ćemo malo da pričamo, pošto to, verujem, interesantno, jer i danas vidim mnogi, u mnogim časopisima i ovo što dobijemo, onako neke portale, odmah horoskopi. Dosta ljudi i ide da im se radi i natalna karta i čitaju horoskope i vidjet ćemo da li to i hrišćanstvo idu zajedno i koja je opasnost u stvari gledanja toga, a i bavljenje time. Tako je. Tako je, to su sve duhovne dimenzije i nažalost... Čekaj, kad, znači evo sad došli smo negdje, znači tvoj neki upis na fakultet, studije, ti tragaš. Za čim tragaš? Znači, da pomogneš sebi, za smislom? Da, tako je. Tragam za odgovorima. Prvo što me interesuje, to je istina. Jer sam, negdje to je ta neka vrednost koja je za mene bila najvažnija. Istina i sloboda. Tragajući za odgovorima šta je, ko sam ja, šta je svrha života, zašto ja živim. Na kraju krajeva odgovori na mnoge probleme. Prvo što me je negde privuklo, to su istočnjačke religije, koje sam onako sve pretresla u smislu čak i okultne razne tehnike koje sam sve izučala, sam išla u biblioteku Matice Srpske, znala sam da provodim sate proučavajući okultnu literaturu i onda sam tu negde došla i do astrologije i mislila sam da je to stvarno negde nauka i da će mi ona dati odgovore na mnoga pitanja, čak i pomoći da rešim mnoge stvari koje mene interesuju i probleme koje imam. Tu si vidjela da se krije nešto, neka istina koju ti misliš da je tu, neke odgovore na tvoje pitanja. Odgovori i pre svega neki odgovor koji će definitivno da zameni tu nesigurnost. Znači tražila si i sigurnost da nešto imaš u svojim rukama. Tako je, tako je. Neko usmerenje. Neko vodstvo u stvari, da, baš ako si nesigurana u stvari treba ti neka vodilja ili neko ili neka vodilja smjernica. Tako je. Tako da sam ja završila uporedo i školu astrologije. Znači postojala je škola astrologije, verovatno i danas, ne znam stvarno. Pa to je bio jedan Mandić, on je završio u Nemačkoj i onda je došao sa tom mini školom od nekoliko meseci. Tako da sam jednostavno onako baš imala oduševljenja da evo sad ću imati u rukama nešto čime ću moći da pomognem i sebi i drugima. Ti si željela i drugima da pomogneš. Tako je, jer negde astrologija negde i dajete neke odgovore i o ljudskim osobinama i o negde tvojim sklonostima, tvojim karakteristikama i onda sve one zapravo... Kao upoznaš sebe kroz to? Tako je. Šta je ono što bi ti mogao da radiš? Šta su tvoje dobre, jake strane? Mislim, ima i taj jedan psihološki... Da, koja je to otprilike bila godina? Pošto znam da je jedno vreme baš jako popularno bilo... Da, to je bilo 85. godina, 84. 85. godina. Mislim da kasnije tamo i 90-ih da ono na svim kanalima je bilo astrolozi razni. Da, da. Postojalo je jugoslovensko tada društvo ili udruženje astrologa i ja sam bila deo toga. Imali smo baš sastanke i neki su se i na televiziji neke emisije, jedna na kojoj sam ja bila, na radiju. Znači ti si gostovala na radiju, na televiziji. Tako je, da. Znači na neki način napredovala si u tome. Naučila si šta, kako? Naučila sam te odgovore koje zapravo astrologija daje. Znači gledanje u natalnu kartu. Neko dođe, koje on ti podatke da? Znači datum rođenja, mesto rođenja, sat rođenja, znači mesto rođenja rekla sam, i onda se izradi natalna karta. I onda može zapravo da postavi bilo koje pitanje ili da kaže bilo koji svoj problem i jednostavno astrologija nudi odgovore na ta njegova pitanja. Znači tu postoje i recimo odgovori vezano za kako se slažeš sa partnerom. Ja sam, na primjer, negde proveravala kada sam upoznala svog muža, današnjeg muža, da li mi ona odgovara i kakva je osoba. Jer ti onda nekako misliš da imaš neku sigurnost. Znači, otprilike znam kakva sam ja, otprilike znam šta je ono što me čeka. Znači, gledajući tu natalnu kartu i položaj planeta, može da se vidi kad, u kom vremenskom periodu ti je dobar period za, ne znam, posao, za financije, gde ćeš biti uspešan. Znači, da ti kao... Ti samo na osnovu tih podataka ili si imala i nešto drugo si se otvorila za neke... Pa sad, ono što ja nisam znala definitivno da su svi ti odgovori zapravo da astrologija nije nauka i da to nije nešto što je Bogom dano nama za usmerenje u našem životu, nego naprotiv. Da je to ono što ja danas znam, ono što sam saznala posle nekog vremena, da je zapravo đavo taj koji vlada ovim svetom i negde se on jako dobro maskira i negde zaista ne dozvoli čoveku, toliko mu zamaže pogled da čovek tražeći zapravo i to duhovno i svaku drugu potrebu da prvo dođe i da se uhvati na ono što se najviše reklamira. A đavo se jako dobro reklamira, znači jako dobro. Nekih 10 godina ja sam radila kao astrolog i davala sam odgovore. Zaista su dolazili ljudi kod mene. Evo, interesantna priča da je moja sestra od strica bila kod mene, ja sam joj radila natalnu kartu I sve što sam joj rekla, zapravo je ona vidjela da to jeste istina. Zapravo prošle su neke godine i kad sam ja posle 10 godina prestala da radim astrologiju, ona mi nije mogla da shvati zašto sam ja to prestala. Kaže, sve što si mi rekla i koliko ću imati dece i šta ću raditi i kako će izgledati moj život, sve se to ostvarilo. Znači, jednostavno sam imala klijente koji su dolazili najmanje jednom godišnje, pošto postoje ta neka godišnja predviđanja, prognoze, da prosto kao što danas rade koučevi, znači svi te zovu kao treba da imaš ciljeve, treba da kako će biti sledeća godina, znači pripremi sebe, ne znam, najbolje ćeš to uraditi na ovaj ili onaj način, bit ćeš uspešan i tako dalje. Tako isto i astrologija je davala te mnoge odgovore koji su nekako davale ljudima tu neku sliku da kontrolišu, da vode svoj život, da su negde sigurni, da ono neće biti promašaja, da neće biti propusta, da neće biti neuspeha. Svi to žele, mislim, definitivno u svom životu. Kao da ih osigura, recimo, ima nekog momka, devojka i sad da li treba da... Da li je on za mene, tako je. Da li je ta osoba za mene, kada je najpovoljnije vreme za brak. Znači oni tebe slušaju kao nekog gurua, kao nekog koji im daje tu neku sigurnost, koji im govori u budućnosti. Tako je. Kao neki pogađački duh, je li tako? Znači neke stvari ipak budu tako. Tako je. Tako je, pa definitivno. A ti kažeš koji duh iza toga stoji, to jeste demonski, je li tako, duh? Ono što je istina, da đavo takođe ima plan za vaš život. Odnosno za naš. A ima ga i Bog. On može da pogodi i zna neke stvari, je li tako? Zna. I negde ako se mi ne odupremo tome i ako mi zapravo ne dođemo do tačke da progledamo duhovno, da progledamo šta je zapravo duhovno smeće, šta je negde jedna obmana i laž i odakle to nešto dolazi, ti odgovori. Znači to nazivaš sad sa ove tačke, znači duhovno smeće, obmana i laž, je li tako? I ti si i sama bila obmanuta, a i obmanjivala si druge, je li tako? Da, služila si nekom kome nisi trebala da služiš, je li tako? Da, pa... Da, nesvesno. Zato i ono, možda ovo i govorimo, zato što mnogi ljudi ono ne znajući, baš iz neznanja, idu tamo i vamo, lutaju. Tako je. Tako da nadamo se da ove naše podcaste slušaju ljudi koji su u nekim stramputicama, ali vidimo kroz sve ove priče da su to stvari svi mi tražimo istinu i onda u toj nekoj potrazi zalutamo. Tako i ti, Vesna, si zalutala. I možda si i druge na neki krivi put da se oslone na nešto što nije istina, što nije put. Tako je. Da. Tako je, jeste. Si imala neka i duhovna iskustva, pošto kad sam ja u nekim istočnjačkim religijama bila nešto, ja sam imala i neka ta duhovna iskustva, u smislu da sam videla da postoji neki duhovni svet, a da to nije Bog. Nisi posumnjala da tu imaš možda neke, ajde kažem, duhove koji te vode, koji ti govore to, koji ti otkrivaju neke stvari u vezi budućnosti nečije ili tvoje. Da, nažalost čovek bude mnogo obmanut. Ja sam bila obmanuta u tom smislu što sam ja negde tragala za Bogom, ali u tim istočnjačkim religijama jednostavno negde Bog je sve, mislim, to je negde tako nedefinisano, to je tako nekako... pa negde i sama si imala to iskustvo. Ali astrologija opet je nešto drugo. Astrologija kaže ima i neke i naučne osnove, ipak ti gledaš planete, položaje. Tako je, ali ja nikako nisam mislila da ja sam mislila pa Bog je dao planete, znači negde... Ali vidimo i u Starom Zavetu da mnogi ljudi su gledali u zvezde, proricali... Ima čak i nekih stihova koje kažu da to ne radimo, je li tako? Znači uvek je bilo, znači nije to nešto novo, je li tako? Od kad je sveta i veka. Pa čovek istražuje svet oko sebe. Znači stvarno traži odgovore. Prosto smo tako smo sačinjeni. Koliko je važno zapravo negde spoznati i to je jako dobro kad čovjek negde rođen u hrišćanskoj porodici, kad ima tu jednu osnovu koja je istinita, zdrava. Zašto? Zato što đava pokušava da imitira u svemu Boga. I njegov jedini cilj je da nas odvrati, da mi odgovore tražimo kod Boga, kod onog ko je stvoritelj, naš stvoritelj, ko mene u potpunosti, ko mene može više da zna i bolje, nego oni koji moj... I da ti želi dobro. Da, ovde je izgleda kao da te neko želi dobro, da želi. Tako je. Ko je mene sad kao stvorio, koji mi je dao život. Ali mislim da ljudi koji krene time da se bavi ipak imaju onako osjećaj neke nadmoći, nešto da znaju više, to jeste to skriveno da... Da, jeste to i pomaganje ljudima, ali jeste i to kao ja sam sad malo drugačiji, imam neke vještine, neka znanja, ljudi mi dolaze tu da im ja pomognem, da to malo onako i taj ego, jel tako? Pa ne znam, ja mogu da kažem lično iz mog iskustva da ja inače imam dar tih pomagačkih veština, znači empatije i tako da sam ja negde samo radila ono što Bog je, mislim, kasnije iskoristio naravno na najbolji način ono što on meni dao. Znači svi mi dobijamo rođenjem, svi smo drugačiji, neke svoje darove. E sad kako ćemo mi talente, a kako ćemo mi njih koristiti i da li ćemo ih koristiti? Mnogi ih ne koriste zbog straha. Ja jedno vreme, eto, ali zaista svi imaju nešto da daju. Jer mi kao oni koje je Bog stvorio po svom liku, zaista imamo taj jedan kapacitet stvaralački, onaj koji daje, koji blagosilja, koji može da obogati druge. Neki potencijal, da. Potencijal. I to je negde... E sad, šta ćemo mi raditi sa njim? To je naša odgovornost. Tako, znači, zalutila si tu... A inače, pitala sam i za neku anegdotu. Rekla si 10 godina, znači... Da, 10 godina, da. I ta faza se završila time što sam se razbolela i jednostavno sam videla da zapravo astrologija ne nudi odgovore i rešenja kada je potrebno fizičko isceljenje. Tu se završila ona ta priča s tvojom bolešću. Tako je. Znači ja sam negde stvarno došla do tačke da su doktori rekli da mi možda predviđaju 5 do 10 godina života i da me čeka smrt. I to mi je baš interesantno kako i oni, mislim, i sa ove tačke gledaš da ne treba prihvatiti takva njihova predviđena. To je bukvalno kao da ti kažu neko prokletstvo, da Gospod ima posljednju reč i hvala Bogu, evo, dočekala si da budeš baka. Koliko je godina, 20 i nešto, 5 prošlo. To je sada deo Božjeg plana za mene. Da sam živala po planu koje je đavo imao za mene, ne znam da li bih bila živa, ne znam šta bi bilo sa mnom, stvarno, jer sam bila potpuno jedna drugačija osoba. Ja sam zaista u svojoj snazi činila sve da pomognem sebi i drugima, dala sam sve od sebe. Zaista sam bila borac, bila sam borac i dan danas sam borac, znači to su neke karakteristike koje su jednostavno moje, ali nažalost sam primetila da to nije urodilo plodom, znači da to nije dalo rezultate, nego sam samo došla do potpunog kraja i kraha svojih snaga i do toga da jednostavno više, znači do maltene nervnog sloma, znači do jednog beznađa, do jednog velikog zida gde sam ja shvatila ja više ne znam kako, ne znam gde, ne znam šta. Znači sve svoje si, ajde kažemo, ispucala argumente i načine kako da... Sve snage, znači potpuno... I tu je negde, kažu, gde dođemo do kraja sebe, tu Bog počinje da deluje. To je teško nekad i doći, ako smo mi tvrdoglavi, mislimo da mi možemo svoj život da osmislimo, da kreiramo, da uredimo, da nađemo negde drugde odgovore, a na kraju kad u stvari kapituliramo, e, to je onda prava stvar. Ali jeste i bolna. Ali tada kad mi se ponizimo, onda dolazi Hristos na svoje mesto, na tu i gde pripada, da je on Bog. Da, to je velika misterija Božje milosti i ljubavi. Jednog momenta, eto, tog momenta ja smatram da je svaka kriza u životu dobra, zato što jeste prilika... Ti si tad već bila i udata, imala si decu, znači sad u ovom periodu koja prišla mi bolesna, da. Da, imala sam dvoje male dece i ozbiljno sam se tada i uplašila, znači, za svoj život i za budućnost moje dece. I jednostavno sam onako instinktivno zavapila i tražila sam Boga, s tim što hoću da kažem da je moj ujak 9 godina pre toga se molio za mene. Tako da ja verujem da zaista i one najveće oklope koje mi stavimo, oklope da nam Bog ne priđe, zapravo mi ni ne znamo, mi smo svi satkani tako da tražimo ljubav, da tražimo prihvatanje, da tražimo taj jedan odnos gde će nam zapravo biti oprošteno i gde će biti sa nas skinut taj ogromni teret života. Mislim, voditi svoj život sam, Bog to nikad nije ni zamislio. Znači, da ja idem sama, to bi isto bilo kao kada bi ja rodila svoje dete i rekla mu, ajde sad ti sam. Tako da ta očeva milost i ljubav koja nas negde, svako malo negde nam daje priliku zapravo, znajući kakvi smo mi, da negde pokuca na vrata našeg srca i da se mi odlučimo. Ja moram priznati da je to bilo najznačajnija odluka u mom životu. Definitivno prekretnica. Najveća prekretnica i najbolja stvar koju sam odlučila. Zašto? Pa definitivno iz više razloga, a to je što sam taj teret nošenja sa životom, odgovornosti, da ja moram sve sama, kao neko siroče, da ja to jednostavno ne moram. I to je bilo već i preteško i nisi mogla da nosiš. I ne samo to, mi pravimo razne greške i svesni smo toga. I tu duša negde pati. Taj neki teret greha u stvari isto nosimo. Jer zaista smo svi oni koji grešimo i prema sebi i prema drugima. I taj jedan, ja bih to nazvala isceljujući odnos sa nebeskim ocem, je nešto na čemu ja gradim, na čemu je zapravo izgrađen evo ono što ja jesam danas. I ja mogu da kažem nekako da sam srećna, da sam zadovoljna, da sam voljena, da imam oca, da ono što meni negde falilo, ta jedna očeva figura koja prihvata, koja voli, koja daje sigurnost, koja daje utočište. Ja sam to dobila. Sve ono za čim sam negde čeznula, što je bila moja istinska potreba, potreba svakog čoveka, one osnovne potrebe, inače za sigurnošću, za ljubavlju, za prihvatanjem. To sve što si tražila na drugim mestima, u stvari našla si u Hristu. Tako je, našla sam, da. I to jeste isceljujuće, znači sve te neke tvoje traume, neke rane, polako su se isceljivale, dobile se veću sigurnost, je li tako? Tako je. Bog je stvarno onaj koji je iscelitelj, i ne samo to, zaista nam daje jednu novu priliku, novu nadu. Daje tu ljubav koja kroz odnos sa njim, kao sa ocem, kome zaista možemo da se u potpunosti otvorimo, da mu kažemo sve, da tražim pomoć od njega, da tražim, zapravo on sve zna. I to je oslobađajuće, znači ja sam u njegovim rukama. Znam da on sve mnogo bolje zna od mene, znam da on sve vidi, on je moćan, ja ne moram. Ne moraš da kontrolišeš svoj život i da držiš sve u svojim rukama. Isto to jedno saznanje i prihvatanje, ok, jeste, život je težak, a iznad svega sazrevanje jeste bolno i život jeste težak. Bog nije ni zamislio život ovdje gdje mi živimo da je onako sve super i da smo mi svi ono haj svaki dan i da nam je sve idealno, ali u principu rasta i razvoja i duhovnog i emotivnog nema ako je nama sve potaman. Iako nemamo za šta da se borimo. Iako smo stalno negde u nekoj sigurnosti, u nekoj zoni komfora i jednostavno onako samo po strance gledamo život. Znači, Bog koristi te teške stvari i nevolje u stvari za naše dobro, za taj rast koji je najbitniji. Tako je. Da budemo sličnije njemu, da se razvijete naš karakter. Iznad svega da se njemu približimo. Da od njega tražimo odgovore, da on nama da mudrost i snagu i sve ono što nam je potrebno da se zapravo nosimo sa životom. Ono što negde sam ja iskusila jeste da on daje tu jednu, za mene najvažniji odgovor i sigurnost i stabilnost. To je što sam svesna i znam da on mene definiše. Ko ja jesam? Ko sam ja? Da, identitet. I ko si ti? Ko sam ja? Ja sam Božje dete. I što ima lepše. I Božje remek delo, definitivno. I zaista ono što čvrsto verujem da sve nas koji se odlučimo da predamo svoj život Bogu, da on vodi kormilo, da on bude taj vozač, a mi da budemo suvozači, da je on taj koji nam jednostavno nas vodi. Još nešto htjela da kažem, sad mi je odletelo, ali sjetit ću se. Da jednostavno on ispisuje da možemo slobodno njemu da damo svoje životno poverenje, da možemo imati apsolutno poverenje, da se nećemo postidati, da čak i ako padnemo i ako pogrešimo, on će nas iz toga isto podići, naučiti. Znači on je onaj dobar otac, nije onaj koji gleda pa kažnjava, aha, sad ćeš ti vidjeti, ti si ono jednom padneš, pogrešiš, aha, sad ćeš ti vidjeti, ono, morat ćeš da okaješ to ili tako dalje. Znači ta jedna... Pa uglavnom ljudi imaju iskrivljenu sliku o Bogu. Da. I onda i kad mu dođemo imamo nekad iskrivljenu sliku i treba vremena da upoznamo kakav je on stvarno. Znači da je dobar. Dobar tatica. Tako je, da. Često i preslikamo to što je u porodici, preslikamo onako i na Boga. Tako je. Tebi je to bilo isceljujuće da si napokon imala oca kakvog si želela. Tako je. Savršenog. Savršenog, da. Savršenog oca. I to ti je pomoglo onako u tvom nekom rastu i emotivnom isceljenju i puno stvari si ti doživela i fizičkog dosta isceljenja. Tako je. Znači, bez obzira što su ti doktori tako prognozirali. Tako je. Od tih njihovih prognoza prošlo je već 25 godina i hvala Bogu, ja sam zdrava. I to što mi rekla, da, mnogi koji su imali isto tu dijagnozu i sve, mnogi su i umrli. Tako je. Evo, Gospod je dao da živiš i da ispunjeno živiš i da pomažeš ljudima u stvari sa njihovim nekim možda bolima i u tom rastu. Taj duhovni rast isto nimalo nije lak, jer mnoge stvari mi vučemo iz prošlosti i dosta toga iskrivljenog utiče na nas. Znači, bitna je i ta duša i ono što si na početku našeg, pre nego što su ovdje počeli da snimamo, što si rekla da i u hrišćanskim krugovima dosta se o tome ne govori u stvari, možda u posljednjih par godina i pre će ljudi otići možda kod nekog psihoterapeuta, ali malo mi imamo savjetovanja, dušebrižništva, duhovnika koji i umeju i znaju možda i da saslušaju i da emotivno možda malo opismene, jer naš Gospod on ima i emocije, stvoreni smo na njegovu sliku. Nekad su možda čak i u nekim hrišćanskim krugovima neke emocije i zabranjene, kao i u disfunkcionalnim porodicama, tako nekad i zajednica može da bude disfunkcionalna, tako da uvek moraš da budeš raspoložena ovakav, onakav, da neku zabranu na neku emociju kao da nije duhovna. Znam da ti dosta o tome i o nekom emotivnom životu ljudi, vodiš računa i da ljudi često dođu s kakvim problemima tebi dođu. Evo sad da ne otkrivamo, naši su mali krugovi neke priče, ali... Da, pa hrišćani također imaju problema, znači i sa svojim identitetom i sa neki put zaglavljenošću koji se tiče nekih negativnih emocija, anksioznost, depresija, sve je to nešto što je razlog i dobar razlog kada treba da tražimo podršku. Traume također, mislim, to je sve nešto što, na čemu čovjek mora da radi, znači da procesuirate neke svoje emocije, da upozna. Ja, eto, već ovo je već 4. godina kako vodim stranicu Ohrabri se, s obzirom evo i na moje darove koje mi Bog dao, i to jeste i ohrabrenje, i izgradnja, i tešanje. Da, sviđa mi se baš naziv, Ohrabri se, da. Ali i određena vrsta edukacije, negde moja misija također da, jer Bog je i rekao, moj narod propade zbog neznanja. Ja znam iz svog iskustva, znači ja sam negde imala stvarno jednu strast za službu, bila sam 15 godina u punovremenoj službi kao savjetnik, kao ona koja je išla u porodice koje su teško pogođene teškim bolestima, ljudima, ležećim bolesnicima. Da, znači dugo si ti išla, to se isto da sećam, to je dug jedan period, ljudi koji su umirući, vi ste ih posećivali, ohrabrivali, tešili. Da, to jeste isto velik poziv i dosta teško. Često kad smo mi bolesni, onda čak i ta i rodbina i najbliži ne znaju šta bi rekli i kako bi pomogli. Nekad ljudi koji su bolesni budu izolovani, onda im baš i treba podrška i da im neko možda eto i otvori vrata. Iznad svega podrška i onaj moment da mogu da se susretnu sa Božjom milošću i ljubavlju. Znači sa nadom koju Bog daje. Znači postoji nada i u tim trenucima i tada ljudi često, nažalost, tek tada, dobro je kao ovako ako ranije, pitaju se o smislu života i o tome, nekad i vide da je tu kraj i osvrnu se nazad, da li je to sve. Da, tada im isto treba evanđelje, mislim uvek treba ta radosna vest. Da, to je prolaze definitivno kod određenu vrstu traume gde je potrebno, pogotovo kad su u stanju šoka, da jednostavno bude neko tu uz njih i mnogo znače utešne reči, na kraju krajeva ispoljavanje i davanje te Božje ljubavi. I bilo je i ta praktična pomoć, znači razna ta pomagala, pelene su se delili, da. Da, i materijalna pomoć. I materijalna, da. To je isto bitno. Ta porodica, znači kad neka bolest, jako se i finansijski iscrpi. Jeste, to je baš blagosloven taj period. Dugo ste to radili. Jeste, ali poenta je bila u tome što mi koji imamo te pomagačke veštine ne vodimo računa o sebi dovoljno. Znači, zaista mora postojiti taj jedan balans. I onda sam ja došla do jednog burnouta, znači do jednog potpunog sagorevanja. I to se dešava Božim slugama. Da, zaboravimo na sebe kao ono da isprazni se taj rezervoar. Pomaži, da, to se često desi. Ali ne samo to, ti moraš raditi na sebi. Znači, moraš jednostavno sebe negde izgrađivati, jačati da bi mogao da se daješ. Taj jedan duhovni element, ja nisam zapostavila taj duhovni deo odnosa sa Bogom, traženja njegovog vodstva, ali rad na sebi, ja sam sebe lično zapostavila, brigu o sebi. To je velika i opomena, znači za sve pomažuće neke profesije i za ljude koji su u službi, baš to sagorevanje gde na kraju si kao krpa isceđen i ne možeš nikom, ni sebi, ni drugima više da pomogneš. Znači, zaista sam negde došla do toga da sam imala i paničan napad. To je taj akumulirani stres i jedan, zovu ga vikarijanska traumatizacija, znači kad je čovek stalno u kontaktu sa onima koji inače prolaze kroz traumu, kroz teške situacije svog života i okolnosti. Da, jer nismo mi mašine i sad uđeš u tu situaciju i sada ništa na tebe ne utiče, nego to je taj sekundarni stres, u stvari prolaziš nešto što i oni prolaze i gledaš non stop bol, smrt, patnju. Da, jeste jako to teško. Tako da je to bilo odlično vreme. Ja uvek kažem, odlično je vreme kad se čovjek suoči sa krizom. Odlično je vreme, to je najbolje vreme kad se suoči sa depresijom, sa bolom. Naravno, teško je, ali bez toga nema sazrevanja, nema rasta, nema isceljenja. Jer mi smo skloni da jednostavno... Ti si ponovo doživala neku krizu, da. Mi imamo u stvari tih kriza više puta u životu, ali uvek je... Tokom celog života. Zavisi kako je prođemo. Uvek može to da bude na dobro i na našu izgradnju i na oporavak. Uvek. Jer to je uvek prilika. Čim smo mi došli do te jedne tačke, to jeste prilika i treba iskoristiti. I to je znači bila prilika da se ti obnoviš, da počneš više nekako i da brineš o sebi i da malo staneš i da malo zakočiš. Tako je. Ono što je važno da negde sebi, da upoznamo sebe. Recimo ovi programi koje vodim sada, ono što ja radim i što je negde moj dar i moja misija i poziv jeste da radim sa ženama, da ih negde izgrađujem, utvrđujem, ojačam. To nisu znači samo one koje sebe nazivaju hrišćanke, nego sve žene koje žele da... Da, koje negde, pa dobro, to je negde i sa nekom hrišćanskom pozadinom. Da, na hrišćanskim vrednostima svaki taj program je baziran. Gledajući čoveka celovito i holistički, da mi svi jesmo jedna celina, duh, duša i telo, i potrebno mi je zaista u jednom isceljenju obratiti pažnju na sve aspekte života. Mislim, to je ono što sam htjela da kažem, da u recimo ovim programima kao što je Raširiti krila, koji jeste hrišćanski coaching program, se baš radi na tome da istražujemo i odgovaramo na pitanja zapravo ko sam ja i šta je moja svrha. To jesu dva temeljna pitanja. Da bi čovjek zaista vodio jedan ispunjen život. To je zapravo da dođemo do onoga šta je Bog stavio u nas. I da vidimo na čega nas Bog poziva, zapravo kako želi da usmeri naš život, a koji se oslanja na ono što je On nama dao. Kako ja da iskoristim sad taj svoj potencijal, darove i talente, tako da mogu da jednostavno imam život koji je ispunjen. Znači čovjek ako dobije odgovor na ta dva pitanja, jeste, u stvari radi ono zašto ga je Bog stvorio, je li tako? Tako je. I onda... Često kaže, ne znaš ko si dok ne znaš čiji si, tako da opet to vodi do toga da pripadaš njemu. Tako je, kad imamo taj jedan autoritet i tu jednu stabilnost, sigurnost, taj jedan zdrav odnos. Znači sada ističeš ova dva neka programa rada sa ženama, Raširiti krila i Žene vredna pažnja. Žena vredna pažnja. Da, s tim što je Žena vredna pažnja za hrišćanke. Program je jako sličan. I Raširiti krila koji je za nehrišćanke, znači koje jednostavno žele da negde nađu svrhu i odgovore sebi na ta pitanja, koja žele da žive jedan ispunjen život, da bude zadovoljna sobom, jer negde zaista mi tokom života kako idemo udovoljavamo, pogotovo žene, udovoljavamo drugima, služimo drugima, tu smo za druge, a sebe negde zaboravimo, ispunjavamo očekivanja drugih. A šta je ono što ja želim? A Bog nije džabe stavio tu želju. On nije džabe stavio taj dar u mene. Znači, to je ono što definitivno nađemo, tražimo i onda, kao i u svakom coaching programu, vidimo šta je ono što nas, koje su tu uverenja koje nas sabotiraju da bismo bile to što je zaista jesmo. Da bismo dale sebi tu vrednost koju imamo. Da bismo jednostavno ispoljili i dali svetu sve ono dobro što imamo. I onda kada je žena zadovoljna, kada je jednostavno svesna onih svojih darova i kvaliteta i talenata koje može da daje, blagosilja sve oko sebe i onda kad je žena sretna, onda su svi sretni. To je obično tako. Ovo što si na početku rekla, tvoji roditelji u stvari nisu bili zadovoljni sa sobom i onda bili su frustrirani i onda su i druge frustrirani. Tako da jeste, žena je ta koja donosi stvarno ili dobru ili lošu atmosferu u svoju porodicu i mnogo mi to vučemo, ta razna lažna uverenja i đavo jeste, otac laži, ona su stvari tako i zarobi i treba vreme da se to razotkrije i prihvatite neke istine iz Svetog pisma, neke vrednosti, bez obzira da li neko veruje ili ne veruje, postoje jednostavno univerzalni principi po kome život funkcioniše. Da, mnogo mi lažemo sebe, to definitivno, znači svi smo podložni tome da imamo neka lažna, negativna uverenja. Evo možda evo i da završimo sa time, možda neke tri, možda ovako kroz te tvoje razgovore sa ženama, tri laži koje žene veruju o sebi, recimo. Istina koja ih oslobađa. Pa evo uverenje, ja sam nemoćna, ja ne mogu. Ja ne mogu. Koje dolazi iz uloge žrtve. To je bilo i neko i tvoje uverenje, vidimo sad kroz tvoje priče. Ali istina je da ono što ja volim i što želim, mogu naći načina kako. Znači, u coaching programu uvek ćemo naučiti i te alate i veštine koje su nam potrebne da ostvarimo te naše želje. Jer nije dovoljno samo želeti i sanjati. Kako ti da ostvariš taj svoj san? Kako da ostvariš tu svoju želju? Druga laž je drugi će me povrediti, drugi me ne vole, ne cene, ne vide. A istina je da ja prvo sebe treba da vidim, da cenim i onda to negde pokažem i drugima i drugi onda sasvim normalno hteli ne hteli moraju da prihvate neki kvalitet ili vrednost koju mi pokažemo. Znači izaći iz te uloge nekad žrtve, jel? Da, to sad si me pitala za ovu drugu laž. I treća laž, pa ne znam, aj ti reci neku. Ima ih puno, ali ne znam, da. Evo, kroz tvoj život neke, eto. Znači, šta si rekla, ja sam nemoćna. Da. Drugo je da ne vrednuješ sebe, u stvari kao ne vredim. Ja ne vredim. Ja ne mogu, ja ne vredim. Znači, mogu, sve mogu ono što Bog želi, jel tako? Što je stavio neki potencijal u tebe. Tako je. Ja ne vredim, možda je baš i zbog te nevrednosti, ako smatramo da mi ne vredimo, onda i drugi ne mogu da nas ni vrednuju ni poštuju. Znači mi imamo neku tu bazičnu vrednost, vredimo kao Božje stvorenja, kao Božja deca, znači imamo vrednost. Jeste, svako od nas je vredan ljubavi. Svi smo vredni ljubavi i svi imamo tu jednu vrednost, pre svega zato što smo Božja stvorenja, Božja deca. Ono često što, ne znam, žene, ali ni ne žene, ono, uopšte ljudi veruju da ja sam gubitnik. Taj neko vrednovanje sebe na osnovu nekog uspeha koje ovaj svet nameće. I sad vidimo da i ove razne društvene mreže nameću to, ne znam, neke neverovatne standarde. I onda ljudi se i pretvaraju da su možda nekako i uspešni. Dobro, laž je negde da ja moram uvek da budem u dobrom izdanju i uvek moram da budem dobro. Ja negde ne sam da pogrešim. Odmah će me, šta će drugi reći? Šta će selo reći? Da, drugi će me loše proceniti i tako dalje. Mislim, to je negde... Ta neka dozvola sebi da budeš... Da budem to što jesam. Znači, to je zaista sloboda. Sloboda za koju se treba izboriti. I definitivno nema uspeha ako hoćeš da se nešto promeni. Onda ti moraš nešto promeniti. Ne može ništa da padne s neba. Znači, ja čak i kad sam tražila isceljenje od Boga, ja ne mogu da sedim ovako da kažem, ajde Bože, isceli me. Bog hoće nešto uraditi, ne mogu da kažem, ali on očekuje od mene da ja promenim svoj način razmišljanja, da se ja uskladim sa istinom, da ja radim na tome, da ću na toj jednoj disciplini kontrole svojih misli. Znači ja mogu da budem negde, dajem Bogu kontrolu nad mojim životom, ali Bog također kaže, ono što ti misliš o sebi, to si. Ti treba da znaš da kontrolišeš svoj jezik, svoje misli, ono što radiš. Znači, prosto postoji taj neki naš taj aktivan deo i Bog neće uraditi ono što je na nama, da, jer to isto nekad zna da bude predrasuda, ono ja sad dođem Bogu i sve četiri u vis, sad Bog će sve da rešiti, ili ću ja samo da se molim, da se molim, ali postoji ta neka odgovornost i onoga što ću ja da radim na osnovu onog što mi je Bog rekao. A Bog nam toliko... Ta poslušnost je jako bitna. Sve moguće savete za obnovu i isceljenja naše duše. Sve ono što treba našem telu, duhu i duši. Znači, sve recepte on nama daje. Tako da... Hvala ti, Vesna. Naše je da primenimo to. Da. Hvala ti, Vesna. Stvarno interesantna je tvoja životna priča i verujem da se i vama dopalo i da ćete se pronaći u nekim segmentima njene priče, i ako vam je i potrebno neko savjetovanje, dušebrižništvo, možete potražiti Vesnu na stranici Ohrabri se. Sad sam htjela reći ohrabri me, i ti si me, Vesna, stvarno i ohrabrila kroz ovu priču. Pratite nas svake druge srede, pokušavamo da snimimo, nekad napravimo neku pauzu, ali evo, ako i vi imate neku priču koju želite ovako javno da podelite, priču sa Bogom, priču o isceljenju fizičkom, duhovnom, emotivnom, dobrodošli ste u ovaj podcast. Vidimo se.